Jangan lupa ya, pada subscribe, awas kalau nggak pada subscribe. Dia emang dasar manusia orang punya kreketeg. Pada update status bae nih sekarang nih. Kemarin pada ngeluh dikasih panas sama Allah katanya. Pada kekeringan, pada ngebul. Tak anu ge Allah kasih hujan nih sekarang. Ngeluh lagi bae katanya banjir lah. Yang namanya becek. Ntar ge Allah murka dikasih hujan air panas. Bagian pada melodoh lu. Long. Long. Ngapain lu? Lagi nyantai, Bet. Kita bantuin orang pada kebanjiran yuk. Ngebantuin kebanjiran di mana, Bet? Lah itu RT sebelah lo pada kelak, ngulur tahu. RT sebelah. Emang sepotek? Sebelah lagi kemana dia? Ya, si Ogok. RT sebelah, tetangga kampung. Ini lo RT sebelah lu semangka. Ogok. Ayo bantuin yuk sinian. Awang ah. Yang udah-udah ge udah. Kemarin gua ngebantuin temen gua minjemin duit. Sampai sekarang orang mau pisan. Jangan begitu jadi orang mah. Itu mah urusan yang lain lagi. Kalau ini mah bencana alam, siapa yang tahu. Lantar lo kalau misalnya kelep, orang yang bantuin mau lo. Lah iya sih, gitunya mah bener lo. Lah orang bener apa gua? Kos bagus ini. Bagilah. Bagi kan gua ge beli. Ntar gua beli ah. Udah ge sekarang mumpung lagi ada, besok mah habis. Sekarang mapan kita mau bantuin orang yang kebanjiran, besok aja ayo. Itu yang mentakan gua awang. Kaos gua baru, ntar kaos gua basah, mana bekatul. Iya, gila si awang masih dipakai baik. Zaman sekarang mah awang udah orang bermanfaat. Taruh di lemari sono awang. Gih, ayo. Tar dulu apa, tar dulu, Bet. Tunggu, 10 menit, 10 menit. Ya ampun, Gua Long. belonjer dulu, belonjer. Mati ono orang kelep. Bentar 10 menit ya, lah bentar 10 menit gua belonjer doang. Aduh, gua mah. Enakan banget. Ngulet. Aduh, si gemblong. Woi, Ran, mana lo? Woi. Ini bang, abis nolongin korban banjir. No, di sono banyak banget yang kena. Butuh pertolongan, beneran dah. Korban banjir. Parah berarti ya? Ya udah buruan bang, di sono masih banyak banget yang perlu dibantuin. Kita mau ngungsiin ini dulu, ya. Ngerti kan? Bet lah. Bet, udah yuk. Kuat, biran cewek doko lo. Yang dari tadi gua ngajakin. Hah, Masih banyak kali yang bening begitu di sono. Udah yuk. pasti. Ayo, Bet, lama banget lu, Pak. Lu betah banget sih giliran ada orang wadon mah. Terakhir lah, udah kasihan no, saudara kita. Ini lu bawa pelampung dari mana ini? Tahu gua nemu di situ tuh. Lah gua orang ada alat ini. Udah, ayo. Ya. No, Bet, no. Wah, cewek lo. Tolong. Lagi neng gua gorigok. Penggarangan kanyut itu mah. Gua kata orang wadon rambutnya pirang. Tolongin plong, tolongin plong. Bu, udah lu bisa dewek ah. Ya lu kuat giliran cewek gue tap lu. Itu ke korban sama korban banjir juga. At gue ke awang lagi. Tuh, berenang dewek lu tuh. Ah. Ya udah gua kan suruh berenang dewek kek. Lu lanjut. Itu mang, tega sih mang. Saya disuruh lanjut dewek, saya kan korban banjir juga. Kuat. Kalau orang wadon gue mau. Ngurusin lu awang banget gue mah. Lu tungguin dulu plong. Gue mau lapor ke tim SAR. Bagian begitu ge, sian juga gua. Udah tuh jangan lama-lama lu. Awang juga gua nungguin di mari nih. Nggak lama lagi dia. Udah lu ngikut gua dah ya, ke rumah gua. Plong. Lah lu lagi nyantai di sini. Lah emang apa? Mana korban banjirnya tadi? Lah ono. Bang, kita lah. Ini digantung begitu. Lah atuh kesian. Lah biar cepet kering, Bet. Ada cucian. Kita lah, ini kita udah kering ini.